tengo el rato libre, el jefe me dio la luz verde. Voy a guardar el rifle y también las 5-7. Son mis vacaciones, tengo varias atracciones. Los lujos son mi fuerte y los antros me divierten. África y sus safaris, a pasear en un buen Ferrari, y con plebitas hermosas siempre llego a los lugares. Ya nadie me cuenta, ya he conocido de todo. Los 5 continentes me los he aventado solo.